Tenemos más información. La Tacunga celebra la fiesta de la Mama Negra en honor a la Virgen de las Mercedes. Nuestro corresponsal Patricio Viera nos describe cómo este fin de semana las calles se vistieron de fiesta y alegría. La devoción, la música y los colores se tomaron la Tacunga, que celebró a lo grande el desfile de la Mama Negra. Desde el aire se observa la magnitud de la fiesta, declarada Patrimonio Cultural Intangible de la Nación. Una celebración que se caracteriza por sus personajes únicos, como el capitán, ángel de la estrella, abanderado y, por supuesto, la Mama Negra, que este año fue representada por Víctor Quevedo. Me siento muy contento de saber que puedo todavía festejar las fiestas en honor a la Virgen de Mercedes por la salud y las bendiciones que ella misma me provee. Es por eso que todos los honores se realizan en las afueras de la Iglesia de la Merced, a los pies de la imagen de la Virgen, cuyo manto blanco simboliza su amor por los latacungueños. En estos festejos también participaron personajes secundarios, como los loeros, urcuyayas, camisonas y los guacos, encargados de realizar la limpia a los asistentes, que según la tradición, alejan a las energías negativas. Giovanni Moreno es el achanguero, fue parte de este ritual y llevó alimentos para los participantes. Un chancho, gallinas, cuyes, conejos, un peso total de 3 quintales. 54 comparsas han llenado de alegría las calles de esta ciudad. Génesis Mayo ha acudido a este recorrido desde hace 2 años. Es una emoción única, si supieran que tengo las ganas de llorar por un año más de vida. Y cada este año se baila con fe y devoción. Según la Dirección de Turismo del municipio de La Tacunga, este domingo 50.000 visitantes llegaron a la fiesta de la Mama Negra, que se extenderá hasta este lunes.